Titiang ngangganin majelis alit Désa Pakraman Kecamatan Bangli, utawi sané kabaos Bendésa Alitan, ring rahina mangkin suba déwasa sanis sareng pon kuku dumulan, i saka warsa 1940, tanggal Maséhi 29 Désémber 2014. Sangkaning asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk Om Awighnam Astu Namo Sidham, bendésa lan prajuru Désa Pakraman Kayan kapikukuhang. Dumugi pamargi mangda labda karya sidaning don.